El secreto de las grullas doradas, Anita Patterson. Capítulo 9. La canción de Mei Ling. La noche en Shuhe se había derramado como un manto de terciopelo negro bordado con estrellas. Un lienzo celestial que envolvía la plaza central del pueblo en un abrazo silencioso y eterno. Los farolillos rojos pendían del firmamento como lunas diminutas, sus llamas titilantes, proyectando un resplandor cálido que danzaba sobre las piedras desgastadas del suelo. El aire vibraba con una sinfonía de aromas que se alzaban desde los puestos de comida callejera. El dulzor pegajoso del azúcar caramelizado se fundía con el perfume ahumado de las castañas asadas, mientras el picante intenso de los fideos salteados, salpicados de jengibre y aceite de sésamo, acariciaba las fosas nasales con promesas de sabores exóticos. Cada aliento era un viaje sensorial, un puente entre las almas y la tierra que las sostenía, entre la tradición que las había moldeado y el presente que las desafiaba a soñar más allá. La plaza, viva con el murmullo de risas y el tintineo de tazas de porcelana que chocaban en brindis espontáneos, parecía un corazón latiendo al compás de un ritual ancestral. El crujir de las túnicas de seda al rozar el suelo se mezclaba con el eco de pasos ligeros, mientras niños de mejillas sonrosadas correteaban entre las piernas de los mayores, persiguiendo sombras y sueños efímeros. El aroma del incienso flotaba desde un templo cercano, un susurro sagrado que envolvía la escena en un halo de reverencia. Era como si el tiempo se hubiera detenido en Shuhe, suspendido entre el latido de la modernidad que rugía a lo lejos y la quietud de un pasado que aún respiraba en cada esquina. Elise caminaba lentamente entre la multitud, sus botas resonando con suavidad contra el empedrado, su aliento formando pequeñas nubes en el aire fresco de la noche. Sentía el peso de cada paso, como si la tierra misma la invitara a detenerse, a absorber la magia de aquel instante. Cerró los ojos por un momento, dejando que los sonidos la envolvieran. El palpitar grave de los tambores, el canto agudo de una flauta de bambú, el roce de las hojas de los árboles mecidas por una brisa que parecía susurrar secretos antiguos. En su pecho, un calor inesperado se encendió, como si el alma de Shuhe la hubiera reconocido, a pesar de su origen lejano, a pesar de las nieblas de Perigord que aún habitaban sus recuerdos. Li Wei, con esa elegancia natural que lo definía, tomó su brazo con un gesto tan suave como el roce de una pluma. Sus dedos, cálidos y seguros, la guiaron a través del gentío, hacia un claro entre la masa de cuerpos, un espacio donde el aire parecía más ligero, donde las luces de los farolillos pintaban su rostro con destellos dorados. Elise lo observó de reojo. Su perfil afilado, su cabello negro cayendo en mechones desordenados sobre la frente, sus ojos oscuros brillando con una intensidad que la hacía estremecer. En él habitaba una dualidad que la fascinaba, la serenidad de quien conoce su lugar en el mundo y la tormenta contenida de quien lucha contra las cadenas invisibles de ese mismo destino. «Aquí», murmuró él, su voz un susurro que se alzó por encima del bullicio como un faro en la niebla. «Mira». Ella siguió su mirada hasta el centro del escenario de madera, donde una figura emergía de la penumbra como un espectro de luz y sombra. Mei Ling estaba allí, envuelta en un vestido de seda azul celeste que fluía como un río bajo la luna, cada pliegue capturando el resplandor de los farolillos y transformándolo en un halo etéreo. El tejido, ligero como un suspiro, se mecía con la brisa, acariciando su piel con la delicadeza de un amante perdido. Su cabello negro caía en cascada sobre sus hombros, adornado con pequeñas cuentas de jade que tintineaban al moverse, un eco sutil que resonaba como gotas de agua en un estanque tranquilo. Inclinó la cabeza con una gracia que parecía ensayada por siglos, y en ese gesto, el silencio se volvió absoluto, un manto que cubrió la plaza con la reverencia de un templo. Entonces, Mei Ling abrió los labios y dejó que su voz se alzara, una antigua balada bai que cortaba el aire como un filo de cristal. Era una melodía que hablaba de un pájaro que robó el verano, de un amor imposible atrapado entre la tierra y el cielo, de la eternidad escondida en los pliegues del tiempo. Su canto fluía como el río Shuhe, serpenteante y poderoso, sus notas altas resonando con la claridad del jade al quebrarse, mientras las bajas se hundían en la profundidad de la tierra húmeda. Cada palabra, aunque incomprensible para Elise, parecía tejer imágenes en su mente.
cerezos en flor derramando pétalos rosados sobre un suelo mojado por la lluvia, tejados antiguos brillando bajo el sol del mediodía, un viento que susurraba promesas entre los arrozales. Elise sintió un nudo apretarse en su garganta, una emoción cruda y desnuda que subía desde lo más hondo de su ser. No entendía las palabras, pero su corazón las traducía en un lenguaje universal. El dolor dulce de amar, la melancolía de lo perdido, la esperanza frágil de lo que aún podría ser. La música la envolvía como un abrazo invisible. Y por un instante, se vio a sí misma corriendo entre los viñedos de Périgord, el aire cargado del aroma a tomillo y melisa, la risa de su madre resonando entre las vides. Pero también vio el río Shuge, sus aguas plateadas reflejando un cielo infinito, sus orillas susurrando leyendas que nunca había aprendido pero que, de algún modo, sentía suyas. A su lado, Li Wei permanecía inmóvil, su respiración contenida como si temiera romper el hechizo. Sus manos, antes relajadas, se cerraron en puños discretos, los nudillos blanqueándose bajo la presión. Elise giró la cabeza hacia él, buscando en su rostro alguna pista de lo que aquella canción despertaba en su interior. Sus ojos, oscuros como la noche misma, brillaban con un fulgor que no era solo el reflejo de los farolillos. Era un destello de nostalgia, de dolor, de un amor que había sido y que aún vivía en las sombras de su alma. Sus labios se entreabrieron, y un susurro escapó, tembloroso pero cargado de significado. La chanson parle d'un amour qui défie le temps. La canción habla de un amor que desafía el tiempo. Je crois que c'est un amour éternel. Creo que es un amor eterno. Las palabras, pronunciadas en un francés suave y melódico, se fundieron con la cadencia de la balada, como si fueran un eco de otro mundo, un puente entre las tierras que los habían visto nacer. Elise sintió un escalofrío recorrer su espalda, no por el frío de la noche, sino por la intensidad de lo que aquellas palabras implicaban. Había algo en la voz de Li Wei, en la forma en que sus manos temblaban apenas, que le decía que aquella canción no era solo una melodía para él. Era un recuerdo, una herida abierta que el tiempo no había cerrado. Ella lo miró fijamente, buscando en sus facciones la historia que se escondía tras esa mirada perdida. Pero él no la enfrentó. Sus ojos permanecieron fijos en Mei Ling, como si el canto de la joven fuera un imán que lo atara a un pasado que Elise aún no podía descifrar. El silencio entre ellos se volvió denso, pesado como el aire antes de una tormenta, un espacio donde las palabras no dichas flotaban como fantasmas. Elise sintió una punzada en el pecho, una mezcla de curiosidad y temor. ¿Quién había sido Mei Ling para Li Wei? ¿Qué promesas rotas yacían enterradas bajo aquella voz que parecía arrancar pedazos de su alma? La balada alcanzó su clímax, un lamento que se alzó hacia el cielo como el grito de una grulla elevándose sobre los arrozales. Mei Ling cerró los ojos, dejando que las últimas notas se desvanecieran en el aire, y la plaza estalló en un aplauso suave, casi reverente. Algunos espectadores permanecieron inmóviles, atrapados en el eco de la melodía, mientras otros inclinaban la cabeza, conmovidos por la belleza y la tristeza que impregnaban el ambiente. Un anciano de rostro curtido secó una lágrima con el dorso de su mano. Su gesto lento y discreto, como si temiera que alguien notara su vulnerabilidad. Una joven, con los dedos entrelazados con los de su acompañante, compartió una mirada silenciosa, un entendimiento profundo que no necesitaba palabras. Mei Ling bajó la mirada por un instante, sus labios curvándose en una sonrisa tenue que parecía más un suspiro que una expresión de alegría. Pero entonces, sus ojos se alzaron, y por un brevísimo segundo, se posaron sobre Li Wei. Fue un vistazo fugaz, un roce de almas que Elise captó con la precisión de un latido. Aquella mirada estaba cargada de un misterio insondable, de una conexión que trascendía el presente y se hundía en las profundidades de un tiempo que Elise no podía alcanzar. Sintió un calor extraño en el pecho, una mezcla de asombro y recelo. Había un lazo entre ellos, un puente tejido con hilos de jade y agua, un secreto que el río Shuge parecía conocer pero que aún se negaba a susurrarle. La plaza se transformó lentamente, como si despertara de un sueño. Los farolillos rojos parpadeaban, proyectando sombras danzantes sobre las paredes de piedra,
mientras el murmullo de la multitud regresaba como un río que retoma su cauce. Los aromas se intensificaron, el perfume terroso del pan recién horneado, el dulzor almibarado de las frutas confitadas, el humo que se alzaba desde las brasas donde se asaban brochetas de carne. Más allá, el eco del río Shue resonaba en la distancia, su murmullo eterno tejiendo un telón de fondo que unía lo humano y lo divino, lo pasajero y lo inmortal. Elise se quedó inmóvil, atrapada entre el eco de la canción y el peso de aquella mirada compartida. Su mente se llenó de preguntas que no se atrevía a formular en voz alta. ¿Cuántas historias se habían tejido en esas calles empedradas bajo la luz de los mismos farolillos? ¿Cuántos amores habían nacido y muerto entre las aguas del Shuhe y las nieblas de Perigord? En su interior, imágenes de su infancia se entrelazaban con el presente. Las manos de su madre amasando pan en la cocina de la granja. El aroma a hierbas silvestres flotando en el aire. Y ahora, el canto de Mei Ling, un reflejo de algo que no podía nombrar pero que sentía vibrar en su sangre. Li Wei rompió el silencio. Su voz baja pero firme, como si las palabras fueran un ancla en medio de la tormenta que rugía en su interior. Se volvió hacia ella, sus ojos encontrando los suyos por primera vez desde que la balada había comenzado. «Je suis à toi, soy tuyo», dijo, y la declaración resonó con una intensidad que hizo temblar el aire entre ellos. No había grandiosidad en sus palabras, solo una verdad cruda y desnuda, un compromiso que parecía desafiar el peso del pasado y la incertidumbre del futuro. Elise sintió que su corazón se detenía por un instante, atrapado en la dulzura y el dolor de aquella frase. Era más que una promesa, era un lazo que unía sus almas a través de las fronteras del tiempo y la distancia, un eco del río Shuhe que fluía entre ellos, conectando dos mundos que, a pesar de sus diferencias, buscaban desesperadamente encontrarse. La plaza comenzó a vaciarse, las luces de los farolillos difuminándose en la penumbra mientras la noche avanzaba. Elise caminó junto a Li Wei, sus pasos resonando en el empedrado húmedo, sus pensamientos danzando al ritmo de la balada que aún resonaba en su mente. La canción de Mei Ling había abierto una puerta en su interior, una ventana a un amor que desafiaba las leyes del tiempo, un amor que, como el jade, podía agrietarse pero también sanar. Se preguntó si aquel sentimiento, tan frágil y poderoso a la vez, tendría la fuerza de renacer entre las sombras de Shuhe y la luz de Perigord. Mientras el pueblo se sumía en la quietud, Elise alzó la mirada hacia el cielo estrellado, las constelaciones brillando como testigos silenciosos de su viaje. En voz baja, casi para sí misma, murmuró: «Quizá en el fluir del río y en el eco de esta canción esté la llave para sanar lo que el tiempo ha quebrado». Li Wei, tomando su mano con una delicadeza que contrastaba con la firmeza de su agarre, respondió: «Je suis à toi, y juntos forjaremos un futuro donde cada nota de este canto sea el preludio de un amor eterno». Sus palabras se fundieron con el murmullo del río Shuhe, que seguía su curso eterno más allá de la plaza, llevando consigo los susurros de amores prohibidos y las promesas de un renacer. En ese instante, bajo la luz de las estrellas y el resplandor menguante de los farolillos, Elise sintió que el destino, como las grullas que surcaban el cielo, siempre encontraba su camino de regreso. Y mientras la noche los envolvía en su abrazo, supo que su historia, tejida entre la tradición y la modernidad, apenas comenzaba a desplegar sus alas.